Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, i nebda akkagi di teswiɛt akini, ass akini, wass n 20 décembre 2022, attan d 8:12 ddqayeq, si kan i tfuk temlilit gar la JSK akked Lmuludya Wehran. Texṣer i tikkelt nniḍen terbaɛt n la JSK. Ẓẓay, ẓẓay fell-aneɣ, amek ara d-nini, amek ara d-nebdu, amek ara nfak tadwilt akini ara wen-id-awiɣ. C'est triste mi ara nwali la JSK ar wanda tessaweḍ. Texṣer-d sin yiswiyen ɣer yiwen, mačči texṣer-d kan, même nwala la qualité du jeu ur yessefraḥ ara. Lmeɛna-s, même ar zdat yella wayen ara yilin, il faut s'attendre. Donc, texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen, malheureusement, tesɛa l'occasion bac ad terbeḥ, imahat neḍmeɛ ad terbeḥ, taggara d lexṣara, xas akken Lmuludya Wehran tella acḥal ayakini ur texdim ara les entraînements, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, meɛna d la JSK i ixedmen les entraînements, i yuzzlen, i yuqmen, d nettat i ixeṣren sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal texṣer yiwen yiswi, umbeɛd yegalizi-d Ṭaleḥ di dqiqa tis 58, umbeɛd wwin-as-id iswi i s-terbeḥ terbaɛt n Lmuludya Wehran. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini, ad yaɛer akk ɣef yimsebɣiyen n la JSK bac ad ɛicen la défaite akini. Meɛna akka tura, d ayen yeḍran yeḍra, texṣer la JSK, ad teqqim deg umkan wis 14 s 12 tneqqiḍin, 14 temliliyin, 12 tneqqiḍin, i leɛmer i d-teḍra i la JSK, i d-icebba Rebbi, à ma connaissance nekkini. Tesɛa l'occasion ad tqerreb cwiya ɣer umkan wis 13, i teṭṭef akka Lmuludya Wehran, tura Lmuludya Wehran ad d-taẓ ar zdat, imi tewwi tlata tneqqiḍin. La JSK ad teqqim deg umkan wis 14, deffir-s Lparadu, u deffir Lparadu d Celɣum Lɛid, akken teẓram. Donc, voilà d acu ur ẓriɣ d acu ara d-nini, yeɛni, ifuk wawal, ad nerjut ad nẓer d acu ara ɣ-id-inin yimḍebbren, ladɣa le staff technique, Ḥamidi. Timlilit-ines tis snat, xas akken yella le banc de touche, meɛna ur d-iban ara kra. La tactique yexdem ur teffiɣ ara, ur teffiɣ ara ar wayen lɛali. Texṣer la JSK, yessekcem-d Ben Yusef deg umkan n Buɛaliya, deg uḥric wis sin. Watara deg umkan n Buxencuc, i nwala am wakken yeffeɣ yeblisi. Un autre blessé, d ṣṣeḥ tesɛa la JSK aṭas les blessés, mais ça n'explique pas tout diɣenni, u diɣenni, même les blessés-akini, c'est un point d'interrogation, amek i d-yeḍra wayakini. Tura, d acu ara wen-id-iniɣ, d-fkeɣ kan les données techniques, imahat llan wid, u diɣenni bac ad qqiment, ad tent-ẓren wid ara yeẓren ar zdat, pour l'histoire, anwi d-yekkan di temlilit-akini. Akka d-tettwalim dakini, d Mejadel i d-ikecmen, d netta i d aɛessas, donc, aɛessas les bois. Mejadel, ar tama-s yella Gemrud, Ben Zayed, Geṭṭal, Ṭaleḥ, Ḥerrag, capitaine d'équipe, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Gennina, Buɛaliya akked Mwaki. D wikini i d-ikecmen, 11 i d-ikecmen, l'arbitre ad t-id-smektiɣ d Ben Yeḥya, Biyuḍ akked Ḥemlawi, le quatrième arbitre d Serrir. Donc, voilà, deg uḥric, akka wen-id-nniɣ, deg uḥric wis sin, ikcem-d Ben Yusef deg umkan n Buɛaliya, u ikcem-d Watara deg umkan n Buxencuc, meɛna ur xdimen walu di dqiqa tis 61 i d-kecmen. Donc, 3 dqayeq, 3 dqayeq uqbel i d-yewwi Ṭaleḥ iswi, isi dégalisé niqal la JSK. taggara texṣer. Voilà, c'est un match en retard yeqqimen deg wass wis 8 tilɣuɣa. Ass-agi llan-d sin les matchs diɣenni, le match n CRB akked l'US Biskra, i terbeḥ CRB, terbiḥ ara CRB, xdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked Biskra. Lmuludya n Lezzayer i irebḥen, yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMA. Le derby tewwi-t ass-akini d Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà, il y a pas grand chose à dire pour le moment. Ur nesɛi ara kra ad t-id-nini akkagi. Ẓriɣ même kunwi, ur umineɣ ara ad tebɣum ad d-tinim kra, wama nefteḥ lmikru, ugar ad d-tessiwlem. Icebba-yi-d Rebbi, teddez, tebrez, texṣer la JSK, attan deg umkan wis 14, 12 tneqqiḍin sur 14 matchs i turar. Tura tetteddu-d temlilit ara iṣeɛben s waṭas diɣenni, d timlilit n la JSK akked CRB. Mais honnêtement, tikkelt tamezwarut balak ara t-id-iniɣ, ur walaɣ ara kac ḥaǧa di terbaɛt akini n la JSK. Icebba-yi-d Rebbi, c'est l'instabilité du staff technique, surtout l'instabilité du staff technique i yessawḍen ar wayakini. Amer yeqqim José Riga, amer yeqqim uqbel Sṭembuli, amer yeqqim, amek i s-qqaren win d-yerzan, le Tunisien, Swayaḥ, amer qqimen, peut-être ur yeḍra ara wayakini, surtout Sṭembuli, José Riga. José Riga, xas akken yexṣer trois matchs, niqal tiyimhat, yezmer ad tt-id-yerr ar ubrid. Malheureusement, c'est l'instabilité. Umbeɛd, chaque fois ad d-iruḥ un coach diɣenni, ur yessin ara tarbaɛt. Imi ara d-yaweḍ ur yessin ara tarbaɛt, ur yessin ara les joueurs, ur yessin ara anwa ara yesselɛeb, anwa i d lɛali, anwa d ayen ara s-id-inin wiyiḍ kan, peut-être, en un match, deux matchs, ur tt-yessin ara tarbaɛt, donc ur tt-yessin ara les qualités n yiwen bac ad t-id-iqeddem, bac ad yuɣem. Donc, c'est l'instabilité-agi. Yella niqal Ben Safi, donc, Si Rabaḥ, Si Rabaḥ i d-yewwin deux matchs, i yerbḥen deux matchs, dagi ad s-iniɣ Si Rabaḥ, axaṭer yerbeḥ deux matchs d'affilée. Amer d lebɣi, xas wwin-d asleɣmay ajdid, ad t-ǧǧen ad iqabel d netta, principalement d netta. Umbeɛd, win i d-yewwḍen Ḥemdi, ad yerju, ad yeṣber, ayma yessen mliḥ tarbaɛt d wamek ad ilansi, ad yuqem. Taggara, mačči akken i d-teḍra, c'est dommage, d aya ara d-nini, c'est dommage, tura ur neẓra ara, neẓra yiwet lḥaǧa tura, ça va être l'inquiétude ara yeḍrun di la JSK, sur tous les plans. Mačči d les fans kan, mačči d le staff, mačči d les dirigeants, les joueurs, akken ma llan ad ten-ikcem uɣbel ar wayen ara d-itteddun ar uqerruy n la JSK. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ass-akini, ad nuɣal kan peut-être ass-akini diɣenni ɣef la coupe, llant kra les matchs n la coupe. Neẓra kan l'USM Xancla terbeḥ tarbaɛt n Tiɣennif, yiwen yiswi ɣer ulac. Celɣum Lɛid teɣleb-itt l'Entente n Sṭif, setta yiswiyen ɣer ulac. Donc, tigi wikni d les résultats la coupe, d wiki kan i d-yeffɣen pour le moment. Ad nuɣal ar zdat, bien sûr, ar zdat, azekka, neɣ ad nwali d acu la réaction, ladɣa n Ḥemdi, d acu ara d-yini Milud Ḥemdi, asleɣmay n la JSK, d acu ara d-yini ɣef lexṣara-yakini, d acu i d aɣbel, d acu i d-yeḍran, amek i iwala netta tilufa. Donc, umbeɛd, ad nkumunti un peu plus, ad d-yeffeɣ diɣenni, ula d kunwi tesɛam, tzemrem deg winat, amek i s-qqaren, tzemrem ad d-txedmem les commentaires, ama di le Top Chat, ama les commentaires i la vidéo-yakini, i ukessar, ad d-txedmem les commentaires, d-inim d acu, amek, d acu yessawḍen ar wayakini, vous êtes libre ad t-id-inim, d acu kan diri yir awal, neɣ awal uqejjem akkit, u wamit ara winna, ur yesseḥlay ara, mačči d awal ara yesseḥlun la JSK, ma yenna-d yiwen yir awal. Au contraire, d tukemlin ara s-ikemmel, donc axir ad d-yini yiwen awal iweznen, awal n ṣṣwab, winna yezmer ad yessiẓ tarbaɛt n la JSK, akked diɣenni les supporters ad fehmen timsal, u ad d-rren lwelha n la direction d yimḍebbren-ines ɣer ubrid, ad fken lqima i wayen ara d-yini le supporter. Donc, d aya kan ara wen-id-iniɣ ass-akini. Ad nuɣal azekka. Azekka ad nwali les réactions, d acu ara d-yini usleɣmay, acu ara d-inin akkit yimḍebbren diɣenni, nwali diɣenni les conséquences n temlilit akini. U diɣenni tetteddu-d, nniɣ-awen, temlilit n JSK CRB d akini deg unnar umenzu n novembre. Est-ce que ad terbeḥ la JSK? Est-ce que ur trebbeḥ ara? U ma terbeḥ, xas terbeḥ, toujours ad teqqim à la 14e place. Tesɛa un retard, ma tebɣam kan ad wen-id-ssekneɣ le classement uqbel lmatch akini, hein, le classement uqbel lmatch akini. Akka tettwalim dihna, tesɛa 12 tneqqiḍin, nettat akked Paradou. Donc, akkagi tura, elles sont ex aequo. 14 matchs, 14 matchs i snat. Lmuludya n Wehran ara yaẓen ar zdat, ad tuɣal ayama d amkan wis sebɛa. Eh oui, Lmuludya n Wehran ad terbeḥ tlata tneqqiḍin, donc ad tuɣal 19 tneqqiḍin, ad teqḍeɛ l'USMA, xas l'USMA texṣer ass-akini, mi tesɛa timliliyin n leɛḍil. Lmuhim, Lmuludya n Wehran ad tɛeddi arma d amkan, ad tɛeddi zdat Larebɛa. Larebɛa tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Donc, voilà, Biskra diɣenni tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, mais le plus lourd pour nous, i nekni ayen ẓẓayen, bien sûr, lexsara-yakini, malheureusement, n la JSK, qerriḥet, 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 mačči d kra. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ad d-ifk Rebbi ṣṣber. Voilà, d aya, d ayen nezmer ad t-id-nini, u ad d-ifk Rebbi liser i terbaɛt n la JSK, ad d-yili imahat un mécanisme neɣ un déclic ici ara t-relancer ar zdat bac ur tɣelli ara. Surtout aɣelluy ma teɣli, muqlet le MOB ar wanda tessaweḍ di le classement, tettṣubbu trennu, tettṣubbu trennu. Mačči ḥaca nettat, Lqebba, Lḥerrac, Tyaret, Blida, aṭas trebbuyaɛ. Une fois ṣubbent, yettsaɛar bac ad d-taliḍ. Bac ad d-taliḍ, il y a deux places kan tura bac ad d-taliḍ ɣer la Ligue 1. Deux places. Zik rebɛa les places plus ou moins yettili, neɣ tlata les places plus ou moins. Tura deux places, deux places, ruḥ tura keččini, amek ara d-yuɣal, ilaq ad yazzel à gauche, à droite, les moyens, ayennat, wissen ma ad d-yali ar la Ligue 1. Donc, inchallah kan ur tettṣubb ara. D aya i nettmenni, il faut faire tout pour éviter ad tṣubb la JSK, xaṭer ma tṣubb, ad yaɛer bac ad d-tali, bac ad d-tuɣal. Voilà, c'est une hypothèse, ur bɣiɣ ara ad tt-id-nini, mais ma tkemmel akkagi, c'est une hypothèse plausible, mais il faut s'attendre, il faut s'attendre à tout. Voilà. Nniɣ-awen nekkini ɣur-i, c'est l'instabilité du staff technique surtout. Les joueurs, akken yebɣu yili lḥal, llan wid lɛali, llan wid n diri, llan wid iblisin, llan wid akka. Il y a toujours une explication par rapport les joueurs, la qualité de l'entraînement, la qualité, mais ticki yettbeddil l'entraîneur, ass d wa, ass d wa. Ass ad yeplasi un joueur da, ass-a ad iruḥ wayeḍ, non, ad s-yini xdem keččini dakini, ara turareḍ. Ayen akkin, wikini xerwḍen akk les joueurs, xerwḍen-ten dayen, asen yaɛer, tura, d acu ara d-nini? Llan kra rran ayakini ɣef uɛessas Sidi Ṣaleḥ, atan iwexxer Sidi Ṣaleḥ, mais quand même les défaites mazal ttkemmilent. Alors, netta yexdem lmeǧhud-is, ayen yezmer. Ma yella l'équipe ur tɣerrud ara mliḥ, imyuraren ad xedmen une bonne défense, anda kul yiwen yettkalay ɣef wayeḍ, u diɣenni ma yettkalay fell-as iṣeḥḥa. D atkalay iṣeḥḥan, ur ttɛeddayen ara wiyiḍ. Donc, kul yiwen yettkubri wayeḍ. Mais ma yella ttbeddilen akkit, ad s-tenwiḍ yella dihna Ben Zayed, netta dɣa mačči d Ben Zayed, yekcem-d wayeḍ, le milieu diɣen yettbeddil, nettwali kra n les joueurs diɣen, c'est vrai, niveau-nsen cwiya kan, cwiya kan, ur neẓri ara acuɣef, ma d winna i d niveau-nsen. Même les passes i les coéquipiers-ines, neɣ i camarades-ines, ur ttak ara la passe, ur tt-yettak ara de façon convenable, ur ẓriɣ ara, ayakini akk, c'est un vrai problème, c'est pour dire belli l'équipe la JSK mazal, mazal neḍmeɛ ad d-tuɣal la grande équipe, et cetera. Non. U diɣen ur nezmir ara ad d-nini belli d kac ḥaǧa yeɛnan les supporters. Les supporters llan neɣ ulac-iten, c'est pas ça le problème. Akken yebɣu yili lḥal, le joueur ixeddem lxedma-s. Donc, nekk icebba-d Rebbi, c'est l'instabilité du staff technique i yeǧǧan lḥala tessaweḍ ar wayakini, et c'est dommage. Donc, il faut, ilaq yiwen ad ixẓer kan di temsalt-akini. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.